Hais wb yuav pab neb thiab ua tsaug rau Zeb thiab niam ntxawm Zeb. Dhau qhov ntawd lawm ua tsaug rau tij Muaj Koob thiab niam tij Muaj Koob uas nej pab ib tug npua ci thiab ua tsaug ntau los phauj Paj Huab thiab yawg laus Muaj Koob thiab tseem pab ib tug npua thiab. Ua tsaug ntau rau kuv tus tij laug Ntxawg thiab niam tij Ntxawg nkawd pab tau 100 dollar thiab zoo siab tshaj plaws. Qhov no tsis muaj leej twg pov tau txoj kev zoo siab ua tsaug peb tsev neeg zoo siab heev. Kuj ua tsaug rau tus phauj los yog tus nyab uas yog wb tus tub nyob rau teb chaws Amelikas, tub Nyiaj Hawj tus niam hluas, pab tau 100 dollar thiab los sab teb chaws Amelikas los qhov no ua tsaug ntau rau neb thiab hnub no zoo siab tshaj plaws tsis muaj leej twg pov tau thiab hauv ntiaj teb no zoo siab rau nej kawg nkaus tsis txawj tsis tag. Dhau mus ntxiv kuj ua tsaug rau nyab Nyiaj Phaj thiab tub Nyiaj Phaj los sab teb chaws Amelikas los pab tau 1 lab kis los yog 10 las npias rau wb nyob rau sab nrad thiab ua tsaug ntau rau neb ob tug ua tub ua nyab los sab teb chaws Amelikas xeem Phaum los. Ua tsaug rau neb, thov kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo es zoo siab tshaj plaws hnub no neb pab nyiaj pab txiaj pab dej pab cawv rau wb lawm los zoo siab tshaj plaws tsis txawj tag hauv lub siab lub ntsws, thov kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Txuas mus ntxiv kuj ua tsaug rau phob thiab me Xaiv Ntaj nyob sab Xeev Khuam tuaj thiab kuj pab tau 5 las npias los puas 5 xees kis rau wb thiab ua tsaug ntau txhua tsav txhua yam. Qhov no tsis muaj leej twg pov tau ntawm txoj kev zoo siab ua tsaug ntau rau nej txhua txhua tus, thov kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Txuas mus ntxiv kuj ua tsaug ntau rau kuv tij laug Npus thiab txhua txhua tus huv tib si nyob rau hauv no, tij laug Muaj Koob mus rau Nyiaj Neeb thiab txhua txhua tus tej zaum hais txiaj hais txog kuj muaj npe hais tsis tau los kuj zam txim pub. Ua tsaug uas nej tseem pab dej pab cawv pab nyiaj pab txiaj tuaj rau wb. Ua tsaug mus rau kuv cov kwv tij neej tsa nyob rau teb chaws Amelikas thaum wb mus rau sab teb chaws Amelikas, lawv pab tau 700 800 dollar los rau wb yuav dej yuav cawv rau peb haus. Yog li hnub no peb haus kom tas nrho lawv 800 dollar dej cawv, dhau ntawm lawv 800 los yog haus wb cov 800 ntxiv thiab 100 yog uas 1600 dej cawv na. Muab haus kom tas cov npias no tso peb mam li mus tsev. Yog li ntawd zoo siab ntau txhua leej txhua tus cov nyob txawv teb chaws thiab hauv teb chaws thiab ua tsaug ntau kev zoo siab ib puas tsav yam tsis muaj dab tsi. Zoo siab ntau rau kuv tij laug Txawj Pes, nws pab tau 1000 dollar los mus yuav ob tug nyuj ci, ob tug nyuj no los teb chaws Amelikas los nws pab tug nyuj ci ua kev zoo siab rau wb thiab. Ua tsaug rau tij tub Nkaj Zeb nws pab tau 300 dollar los thiab ua tsaug ntau. Dhau qhov ntawd lawm kuj ua tsaug ntau tej phooj tej ywg pab txhawb nqa Kaloos thiab Yus Liam ua ntu zus los mus, cov nyob hauv YouTube, Facebook txhua leej txhua tus huv tib si thiab pab txhawb nqa wb, tsis hais los mus saib YouTube kuj yog, los mus txhawb nqa wb cov nkauj kuj yog, movie kuj yog, wb thiaj li muaj hnub no. Vim yog muaj peb cov niam cov txiv nyob teb chaws Amelikas, muaj cov tub cov ntxhais nyob rau hauv Facebook, YouTube thiab pab txhawb nqa thiaj li muaj rau hnub no thiab. Thov cov me nyuam tsev neeg nej los kom txhua tso, paj vawm los, yau thiab npawg hlob thiab tsuag tsuag los peb ua hauj lwm tsuag tsuag kom tas tso lig lig lawm thiab tsam ib ntsis sawv daws maj hauj lwm. Yog li ntawd ua tsaug ntau na, zoo siab tshaj plaws txhua tsav txhua yam, hnub no tsis muaj leej twg pauv tau txoj kev zoo siab ntawm nej cov phooj cov ywg uas nej tuaj sab nraud tuaj los nej pab txaus siab txaus ntsws txaus kawg nkaus. Yuav muaj wb hnub no vim yog muaj nej, yuav muaj lub tsev vim yog muaj nej, yuav muaj kam noj kev haus vim yog muaj nej, yuav muaj ib rooj noj rooj haus los puas ib sab khau khiab ib sab khau rau lawm vim yog muaj nej, yuav muaj ib lub tsheb tsav lawm vim yog muaj nej, qhov no zoo siab tshaj plaws. Ua tsaug mus rau cov kwv cov tij nyob deb txawv teb chaws, Nyab Laj teb, Thaib teb, Suav teb, txhua txhua lub teb chaws huv tib si uas pab txhawb nqa wb tshooj YouTube thiab pab txhawb nqa wb thiaj tau lub vaj lub tsev no los mus nrog luag nyob, tau lub vaj lub tsev no thiaj li tau los nrog luag zaum. Nej txhawb nqa wb thiaj tau lub pluas mov los nrog luag noj, yog li ntawd ua tsaug tshaj plaws. Txawm cov niam cov txiv tuaj rau ntawm no tau noj pluas qab pluas tsua pluas hlob pluas yau li cas los kuj zam txim pub, tej qhov tsis raws lub siab xav tsis raws lub qhov ncauj los sawv daws txhob xav li cas na. Tus twg lawm? Ej thiab Qav thiab ne, tus twg os? Cov Ej thiab Qav nkawd los? Tus twg lawm? Ej mus tham hluas nkauj lawm. Qav thiab. Siab ntev thov txim ntau yom, lub sij hawm me ntsis ntev me ntsis zam txim pub na. Cov Ej thiab Qav nkawd los tso, ua tsaug ntau. Peb tsev neeg qhia rau nej sawv daws paub los tus thib ob mus ntawm no yog kuv niam tais na, wb niam tais yog Yus Lis niam, no yog Yus Lis niam, no yog wb niam tais, no yog kuv niam, no yog kuv niam niam pog, wb niam pog. Mus rau tus me ntxhais no yog uas kuj ua neej txhob txhoj puab thiab thov zam txim sawv daws thiab, yog kuv tus niam nram tej tus me ntxhais yau, tus ntxhais ntxawm, lub npe hu ua Poj Vawm los puas tias Forever, lub npe Meskas tab sis mas peb Hmoob muab hu ua Poj Vawm rau, lub npe Meskas hu tias Forever. Qhov no yog tus tub hlob, yog tus niam nram tej tus tub hlob, lwm hu npe hu ua tias Ib Lim no, wb cov npe twb cov npe Suav thiab npe Meskas xwb os. Ib Lim no na loj siab tshaj kuv lawm, muab saib los xyov nws yog txiv los kuv yog txiv li. Tej thaum nws yog txiv kuv yog txhim kuv, lub siab tus tub hlob na. Ho tus no tus tub yau, tus tub yau yog tus tub thib ob, ntawm kuv tus qub niam tom ntej, tus tub thib ob lub npe hu ua Pib Tib Phoo, lub npe Hmoob hu tias Yim Yau, los yog Ib Lim Yim Yau, forever I sing. Kuv thiab kuv tus poj niam wb, poj niam tam sim no wb muaj plaub tug me nyuam lawm. Rau qhov no mus rau kuv tus no, no yog Ej, no yog kuv tij laug tus tub, kuv tij laug tus tub, kuv tij laug nws kuj ho tsis tau xyeej ces tus no tus tij laug tus tub yog tus no hu ua Ej tus tub thiab. Ho tus no yog tus ntxhais, kuv tij laug tus ntxhais thiab hu ua Qav no. Tus twg npe npe tias mus hu ua Poj Yeeb no, Poj Yeeb no, tab sis thaum ub nws puv puv ces peb txawm hu ua Qav Qav no ces txawm cia li hu ua Qav lawm. Ces zoo siab ntau, ua tsaug ntau txhua tsav txhua yam, peb tsev neeg los sawv nyob rau ntawd txhij txhua, kuj tseem tshuav uas cov mus ua neej lawm, cov no ces cov peb tseem nyob ib tsev neeg na. Es kuj thov zam txim ntawm cov mus ua neej lawm, nej mus ua neej lawm ces nej yeej muaj cuab muaj yig lawm ces qhov no yog peb tsev neeg uas peb tseem nyob ua ke ib tsev nyob rau hauv no. Ces kuj zoo siab ntau, ua tsaug ntau, nyob rau rooj mov no mas muaj ob qho xws li tias ib, wb kuj zoo siab ntau, wb ob me niam txiv sib yuav los tau plaub tsib lub xyoo no, wb peem ciaj peem tuag, kwv ciaj kwv tuag, tej kwv tej tij los kuj pab wb yam hnyav sib kawg nkaus li thiab, wb los mus ua tau lub tsev no. Ces yog ib qho zoo siab tshaj plaws nyob rau ntawm wb ob me niam txiv thiab tus me tub me nyuam, ces wb kuj tau ib qho kev zoo siab rau wb ua kev zoo siab ce lub tsev no. Ces qhov no zoo siab tshaj plaws, ua tsaug rau kuv tus me niam Teej Cuab, kuv tus me niam tsev uas sawv rawv ntawm kuv ib lub sab nrog kuv sib ceg, nrog kuv txhawb siab, nrog kuv ua kev zoo siab thiab thaum sib ceg los yog sib ceg kom tau noj tau haus, ho thaum zoo siab los zoo siab kom kev niam txiv muaj kev kaj siab, ho kuv zoo siab kawg nkaus, ua tsaug rau kuv tus me niam tsev txhawb siab kuv tas li, vim yog muaj nws thiab thiaj tau lub tsev no los nyob, es ua tsaug rau kuv tus niam tsev. Nrog txuas mus ntxiv kuj ua tsaug rau kuv niam ua niam pog, thov zam txim niam tais ua ntej. Ua tsaug rau kuv niam pog uas kuv niam kuj muab txoj sia txoj pa ces nqaij daim tawv los mus rau txoj sia txoj pa lub caij lub nyoog, ua tsaug nej niam na. Koj muab luag hais tias muab nraub qaum ua tiv hnub, muab xub ntiag los tiv hli, khwv iab khwv tsuag peb tej me tub me nyuam thiaj loj hlob ua tau lub tsev no rau koj ua niam lawm. Yog li cas los koj ua niam txhob xav li cas, txhob tu siab thiab zoo siab tshaj plaws. Es thov kom koj niam ua tsuas muaj txoj sia ntev dhawv txhua tsav txhua yam, thov koj ua niam nyob rau ntawd, ua peb niam nyob rau ntawd ib txhis ib txhis. Ces txuas mus ntxiv kuj ua tsaug rau niam tais thiab, ua niam tais koj txawj yug koj tus me ntxhais yus liam zoo nkauj tshaj plaws los mus rau kuv, kuv nyiam tshaj plaws haum kiag kuv 48 nplooj siab. Hnub no kuv thiaj muaj yuav los ua kuv tus me poj niam los ua tsaug nej niam tais na. Tej zaum ntshe koj twb tshuav tej me neej tsa dab laug tej me tub tej twb nyiam nyiam yuav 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 no los kuv cia li muaj yuav lawm. Ntshe nej tej neej tej tsa twb muaj kev chim tom qab los txhob xav li cas niam tais, kuv muaj yuav lawm los kuv yeej hlub hlub kawg nkaus li thiab na. Es ua tsaug ntau txhua tsav txhua yam peb lub neej. Ces tus thib ob ntawd kuj ua tsaug ntau uas tau ua ib qho kev zoo siab rau kuv niam pog thiab niam tais ntawd. Tiag tiag mas peb Hmoob li kev cai mas yuav ua khi tes tab sis mas wb ho los ntseeg Vajtswv lawm ces ua Vajtswv tsaug rau niam tais thiab niam pog nkawd xwb los txhob xav li cas, ces zoo siab txhua tsav txhua yam. Ces wb tsev neeg tag nrho lub tsev no yog peb tsev neeg tag nrho no peb sawv daws nyob na, es kom kuv cov me nyuam ob tug me nyuam peb tug me nyuam los txhob tu siab thiab. Txawm lub neej yav tag los peb tej kev niam txiv ntawm cov niam cov laus ho muaj kev tsis sib haum xeeb los kom cov me nyuam txhob tu siab, qhov ntawd yog peb cov laus xwb. Es lub tsev no peb yog ua txhua txhua tus peb cov me tub me nyuam sawv daws tib si. Kuj ua tsaug rau kuv yawm yij Liab uas tau ob lub xyoo dhau los mus, nws muab ntej qab tsam nus 100 rau yam tso pov tseg tag nrho no los mus saib cov sawv daws ua wb lub tsev no, coj sawv daws qhia wb lub tsev no. Ua tsaug rau nws thiab tus muam thiab ua tsaug rau Yij Yeeb thiab txhua txhua tus tib si. Ces wb ua ib nkawm niam txiv wb zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus, yog yuav hais mas hais ntev ntev ces tsam ib ntsis sawv daws noj mov ntev daj thiab ces wb hais yooj yim xwb. Es ua tsaug rau sawv daws hnub no sawv daws tuaj koom wb, cov nej tuaj no yog hlub wb tshaj plaws, cov tsis tuaj tej zaum lawv tsis khoom tsis ua li cas, hnub qab nram ntsis lawv khoom los mam tuaj. Ces ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, cov hlob cov yau tuaj ntawm no, tsis hais tus kwv tus tij qhov twg uas tuaj txhawb nqa wb ntawm no los kuj zoo siab tshaj plaws. Ua tsaug rau cov nyob sab Xiav Khuam phoj thiab me tub ib, cov nyob sab Xiav Khuam tuaj thiab ua tsaug rau Zeb Khab los tus niam ntxawm Zeb Khab nkawd uas pab ntau tsav ntau yam. Ua tsaug rau cov nyob rau sab Moos Moj thiab zoo siab rau cov nyob sab hauv Vias Cas tib si thiab peb txhua leej txhua tus qhov txhia qhov chaw lawv tuaj ua ke zoo siab kawg nkaus li. Es ob niam txiv zoo siab qhib lub tsev no lawm, muaj dab tsi los wb yuav pab nej thiab es tau nej pab wb thiab. Es qhov loj tshaj plaws lo lus kawg nkaus kuv hais rau kuv tus me niam Teej Cuab uas yog kuv tus me niam kuv hlub tshaj plaws, me koj niam hnub no ua tau lub tsev no rau koj lawm. Zoo tso siab ib sim niam txiv, wb ua niam txiv ib zaug tsis muaj ib qho dab tsi ua kev zoo siab rau koj, muab lub tsev no ua kev zoo siab rau koj ua tus niam tsev hais tias lub tsev no yog lub tsev lawm, yog wb ob leeg lub. Es koj ua niam los koj txhob ntshai tsam ib ntsis kuv ho yuav mus yuav lwm tus lawm thiab kuv yuav muab koj tso pov tseg. Kuv xav hais tias tej zaum koj kuj yuav tsis xav li ntawd tab sis mas kuv hais ua ntej rau koj xwb, koj txhob xav li ntawd. Lub tsev no wb ob niam txiv kuj khwv tau, es koj los ua lub siab loj thiab wb ob leeg sib sib hlub no lawm tod es koj txhob cem kuv lawm kuv thiaj li tsis cem koj na. Es koj puas cem kuv ces kuv thiaj tsis cem koj na. Li ntawd yog zoo siab ntau, saib kuv tus me poj niam ho muaj dab tsi no los kuv tus me poj niam hais peb los rau sawv daws. Qhov no mas ib ke hais lus txaus hlub ib ke hais lus txawj dag thiab zoo siab rau qhua sawv daws. Txawm yog tej qho muaj noj muaj haus pluas hlob pluas yau noj tsis tau lub siab xav los thov zam txim tau. Wb yeej npaj kom qoos tshaj plaws tab sis mas wb tsis paub ntawv Nplog ces wb sau tau yuam kev me ntsis lawm, ua rau sawv daws tuaj yuam kev me ntsis kub tes kub taw. Ib txhia ho tuaj tsis lub siab xav, ib txhia tuaj txog ho lig lawm los thov sawv daws zam txim pub thiab rau qhua sawv daws tseem tuaj xwb es sawv daws siab ntev tos na, txhob maj mus tsev na. Es kuv tus me niam tsev ho los hais peb lo lus sawv daws na. Yeej kuj zoo siab rau tus kuv txiv tsev Kaus Loos na. Ua ntej no ces kuj yog ua tsaug rau kuv niam tais thiab niam pog, yog ob tug uas yug tau wb los nkawd muab nraub qaum tiv tshav, muab xub ntiag tiv av thiaj li tu tu wb loj hlob los li no ces wb ho loj hlob los mus yuav luag tiav niam yuav luag tiav txiv, wb ho peem ua tau lub tsev no thiab. Es kuj ua tsaug rau niam thiab txiv nkawd ob leeg niam txoj kev hlub na. Ces kuj ua tsaug rau ib qho kuj yog qhov zoo siab yog niam thiab txiv yom, tab sis mas kuj tu siab qhov tias wb Kaus Loos ob leeg txiv puav leej tsis nyob lawm ces tam sim no wb tshuav wb ob leeg niam xwb los tab sis txawm li ntawd los zoo siab na. Zoo tshaj plaws mas yeej yog muaj ob leeg txiv nyob ntawd tab sis tsis muaj no los kuj ua ib siab thiab vim tias yog lub ntuj mob teb yuam no yom, ces kuj tsis ua cas tab sis kuj ua tsaug rau kuv tus txiv tsev na, qhov tshwj xeeb tshaj plaws yog los ntawm kuv tus txiv tsev, lub neej yuav muaj yuav nplua nuj yuav txom nyem los yog nyob ntawm yus tus txiv tsev na, ces kuv kuj zoo siab hais tias lub neej uas ua tau vaj tse no los yeej yog los ntawm nws lub peev xwm thiab los ntawm nws lub tswv yim xwb, ces kuv ua tsaug rau nws na, nws ua tau ib tug txiv tsev zoo zoo tas zog rau kuv, ces kuv zoo siab kawg nkaus li lawm, ua tsaug rau nws thiab. Kuj ua tsaug rau uas cov phooj ywg thiab txhua txhua tus uas tuaj koom wb rooj mov hnub no na, kuv ces kuv tsis paub hais, kuv tsuas hais me ntsis me ntsis xwb yom, ces ua tsaug rau nej sawv daws uas tuaj koom wb dlua mov hnub no, txawm yog tias wb ua tau hlob tau yau tau li cas los nej zam lub txim rau Kaus Loos wb thiab na. Es thov kom sawv daws noj mov thiab, ces uas ib pliag no cov phooj ywg tseem yuav tuaj xwb, tej zaum lawv uas tseem yuav pib tuaj xwb na, lawv hnub no yog hnub vas xuv thiab ces lawv ua hauj lwm thiab na. Ces lawv tseem yuav tuaj xwb, sawv daws ua siab ntev nyob es noj tag lawv yuav haus na, hmo no peb nyob ib hmo kaj ntug na. Ces kuj zoo siab ntau, qhov zoo siab mas zoo siab tshaj plaws uas hnub no peb muaj ntsej muag meej tuaj ntawm no, tab sis qhov tu tu siab tias kuv txiv uas yog kuv txiv yawg, kuv txiv yug kuv los kuj tsis nyob lawm, qhov no qhov tu tu siab kawg. Txiv pub hnub no niam tais kuj mus ua lub neej thiab, twb muaj tus yawm txiv thib ob no yeej xav kom muaj yawm txiv los nres rau ntawd, tiam sis wb ho nyob deb deb thiab yawm txiv tuaj tsis tau los kuj thov yawm txiv zam txim pub rau wb, tuaj txam txhua yam yuav muaj neej foom koob hmoov pub rau tib si. Cia li zam txim pub na, thov kom txhua tus tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo xwb, wb los mus ntsib li no xwb, thov kom cov qhua sawv daws tsuas ntsib kev lom zem xauv npo, yeej meem noj yeej meem haus, muaj qab muaj tsua li cas los yeej meem noj yeej meem haus, txawm noj tag lawm los thov kom haus rau ntawd thiab. Txhua txhua tus nyob ntawm no txhob maj mus, thov cov qhua tseem yuav tuaj thiab cov kwv cov tij tseem yuav tuaj na. Li cas los hmo no peb nyob lom zem no ib